Jú, góða kvöldi og velkomna þátt nummer 56 af helgin á þessu fallega laugardagskvöldi. Yes, verið velkomin. Hefur ekki skála fyrir að vera komin 56? Jú, 56. Ég, þessi máli. Hún kom þér upp fyrir 10 í season 2. Já. Seríu 2, nei, þáttaröð 2. Þáttaröð 2, 10 þættir sem áfri. Já. Faldi því. Þetta var flott. Já, ég ránaði með þetta. Ég bjóst ekki við þessu, sko. Ég held að vera löngu búið að hefða okkur úr sjónvarpi, sko. Já, það var nú alveg jafn líklegt, sko. Mm. Nei, þetta nefnilega, úst, eins og við höfum alltaf tekið svona umræðið til rifjið dött, er að við vorum hræðilegir í að blogga. Ég var að fara inn að blogga í mitt daginn og við erum að tala að það síðasta færslaríktin sem 2009. Nei, reyndar í febrúri fyrir aðeins, svona. Þannig að það alveg heilt ár síðan. Já. En við höfum þó þrauka í að verða tvö ár. Tvö ár. Það verður teiti í júlí. Það verður nú gott teiti í júlí. Bjóðum Einari. Já, Einari og verður minni þrýr, pulsupartí. Pulsupartí. Nei, herðu, það verður ótrúlega gaman. Þetta verður gaman. Herðu, margt spennandi að gerast. Já, einna helst náttúrulega hérna, Super Bowl sem við förum inn á eftir. Já, en áður við byrjum því þá hérna rákustu að góða frétt á, góða fréttin á mbs.is. Það var hérna skokkari í Hveragerði. Já. Sem að reyðast á 12 ára strák. Já. Og þetta vakti náttúrulega áhuga minn því að skoða neitt í morgun og kíkta fréttina að hvað máli snerist. Já. Það var, er þetta þannig að það var hérna 12 ára strók, nei, 30 til 40 maður út að skokka. Og þrír 12 ára strókar ákvað gerast frá stríðunum og fór að hlaupa eftir honum. Herum eitthvað eftir honum ákvað. Þannig að maðurinn, misti kúlið, sneri sig við, sló 12 ára dreng mjög fast utan yfir, tók hann hálstæki að snera niður. Yes. Er þetta eitthvað sem þú myndir púla þetta? Nei, sko, ég hef fullan skilning að hvað skokkarunum. Ég verð að segja eins og þér, ég hef svo fullan skilning að hvað skokkarunum. Þetta er það mjög pirrandi, sko. Ógæðslega pirrandi þessi 12 ára helvíti. Aftur á móti, myndir maður nú ekki ganga svona langt. Nei, en þú veist náttúrulega stelpan þín á eftir að vera 12 ára, sko. Já, maður meinar þetta ekkit illt, en einhver svona helvítis látbragsleikur og einhver svona rugl, stríðinni skilur, ekki það að ég sé ekki stríðin. En hérna, maður vil bara láta þeim friði. Já, maður er bara að skokka, maður er að hrista þessu búinu. En sæll, þetta er alltof langt gengið. Og lögreglan er að leita þessu manni og þeir sem að hafa, eða þekkja til þessari lýsingar, 30-40, klæddir í blárri íþróttapeysur, svartar joggingbuxur og svitabandi mennið, eða hringir lögreglan við 480-10. Þetta er hann? Já, þetta er hann. Gæinn í joggingbuxunum við svitabandi? Já, þetta er alltof langt gengið. Já. Herðu, annað sem var seinustu helgi var Super Bowl. Já. Úrslitaleikurinn í amerískum fótbolta. Íþróttin sem við skiljum ekki, en höfum mjög gaman að horfa á. Já, það er bara því allir eru að hoppa hvað annað annað og eitthvað. Það má einhvern veginn allt í þessu. Já, það er nokkuð nátt í. Það er svo í hokkinu, þú mátt að taka kylfinu og lúður einhvern veginn andlut. Já, má, en það er stundum dæmt á það. Já, missum það. Nei, þetta er hérna, þetta var sem Green Bay Packers sem unnu þá í Pittsburgh Steelers. Þessi árlegi viðburður, það sem er, eins og segir, keft í amerísku fótboltanum. En það er nú oftar en ekki sem að sjónvarpsáhorfendur, sem að þessara viðburðar, horfa miklu frekar á, hvað heitir þetta, hérna, halftime sjóið, sem að þú hafði vissa skoðanur um, og auglýsingarnar, þú komum inn og líka eftir. Ég ætla mig hafði það mikið áhuga á halftime sjóinu og auglýsingunum, að þegar ég vaknaði á mánsmorguninu, þá reyði ég upp símann og allar komið fram úr því ég var búin að fara á YouTube og leita sjóinn sem horfa það. Já. Já. Því að þetta er alltaf mjög flott hvernig þið ná að rigga sviði og öllu. Bara, þetta er nærvallegt, þetta er bara mjög leikvanginum. Já. Þessi bara hendinn á og út af. Já, ok. Ég vildir eru að rigga sviði kannski á, þú veist, sólarhingu eða meira, sko. Þarna bara blip, blip. Og þetta er líka ógeðslega flott sjó, sko. Þetta er mjög flott sjó. Rosalega flott sjó. Og hérna, Black Eyed Peas voru að spila. Þau stóðu sig bara ekki. Því það er ekkert að það eru, þú veist, einu maður sem er góður, einu tveir sem voru góður í svo haldsamsjófi. Já. Það var þegar Slash kom og tók gítasólaðið sitt. Já. Og svo þegar Össer kemur síðan sjúkjöndu loftinu. Já, og líka einn hennar grænidansar, það var líka svolítið góður. Já, einn grænidansar, hann var góður. Það var mjög góður. Nei, þetta var, þú veist, eins og alltaf hefur sagt, hún förgi á ekkert að vera að syngja læg. Nei, en svo ætlaðis, tjekkum við þá smá myndbroti af, frá haldsamsjófinu, þar sem að þið sjá hvað förgi er góður sem fari. Hún er ekkert sérstaklega
góður söngvari. Hún er ekki góð, nei, hún er bara ekkert góð söngkona lag. Hún er kannski góð þú kunni stúdíó með 300 effekta og 20 gæjar sem er bara ekki eitthvað pizza röddina og eitthvað. Autotune til helvítis. Já. Nei, hún, það er alveg rétt, ég heyrði það, húst. Að ég versta tilfelli sem ég hlusta á hana, það var hérna, ég verð að játa að So You Think You Can Dance. Nei, ekki So You Think You Can Dance. Dancing with the Stars, ekki batnaði það. Að hérna, þá var hann að syngja. Byggur áhvernda því. Já, þetta var annakvör helvítist dansnátturinn, ég man ekki hvora var, getur ekki máli. Já. En allan að þá var það einhvern svona, þá er þetta sem að, þá fannst mér alltaf eins og hún yfirgnæði alltaf tónlistina sem við spiluðum undir. Þannig að það, ég veit ekki hvort það hafi verið eins og ég sagði á hann, þetta hafi verið sjónvarpi sérstaklega hvernig það er. Nei. Vegna þess að það heyrið svo yfirgnæfandi, ósnertur söngur einhvern veginn. Það er svona eins og hún sé miksu hæst. Lang hæst. Herru, það er ekki gott, þetta var ekki gott, en flott sjó einhvern síður, flott ljósa sjó og svona, og flott svið og allt það. Svo hérna var annaður súbúl, þá var Kristín Aguilera, vinkona okkar. Hún átti að syngja þjóðsöngin. En við talaðum með þetta sko, sá sjóhans ívent í Bandaríkjörum, sem er með mesta áhorf. Langmesta. Yfir árið. Og hún syngur amerska þjóðsöngin. Og syngur hann veitlist. Já, hún ruglast á einhverju línum og klúrar. Það er ekki gott, sko. Æ, þetta var svolítið mislukka. Já. En snúum okkur þá að skemmtilegu hlutunum. Já. Í Super Bowl. Já, þetta fekk okkur svolítið að hugsa, sko, nú erum við pínum tímamótum, nú fyrir okkur að vanda sponsa. Já, nú fyrir við okkur að vanda nýja sponsa fyrir þáttinn. Og við fórum einmitt og leitum þar að mjög skemmtilega sponsa vegna þess að það sem gerist oft á Super Bowl er að auglýsendur gera sér svolítið gaman, eða skemmtilegar auglýsingar. Mm. Leika sér með auglýsingartíman sem þau fá. Mm. Og við erum að tala um risaskilur, það eru stór nöfn sem eru bara að djóka. Og uppáldi okkur náttúrulega frá þessu er, við byrjum á honum, sem er hérna, já, ætlar að byrja á þessum? Já. Jó, ok, það er náttúrulega hérna, Transformers. Já, uppáldin okkar. Uppáldi. Við erum svolítið fyrir. Og höfum og verum og verðum þegar kemur næsta myndi. Já, og hérna, þetta er auðlýsing frá Tjálulegt, þannig að það er spurning hvort við heyrðum þá í Tjálulegt umbúðinu og... Atvegur þá geti ekki redda okkur draumabílnum hans Einars. Já. Útsendingabíli sem Einar langar svo rosalega fengið í. Já. Það var ráðið. Kamar á það. Já, nákvæmlega. Það er kúl. Tjekk á því. Come on down to Al Chevy on Route 1 for my post-Super Bowl extravaganza sale. Touchdown! Tomorrow we're smashing prices. Alright, back up, back up! Whoa, are you serious? He's gonna tip up! No, look at him! That's gonna hurt tomorrow. That is nuts! Never mess with a Chevy, dude. Sorry, hérna... Þessi bíl hefur alltaf verið svona... Draumball. Já, hann er, þetta er, ég var alveg til að hafa eitt svona gulan inn í skáp, sko. Hann er fókjöld. Nei, inn í skáp, já, við skulum hafa. Já, mjög stóra hotskáp. Maxbox. Já. Það er ógeðslega hlóttur. Herðu, það er meira sem getur leitað til. Já. Það er kannski svolítið hæpið við fóðingjum spíl. Það er mjög hæpið. Já. En við gætum fengið, eins og við höfum fengið bjór og annars slíkt og góðmeti, er að við gætum alveg landað einhverjum orkudrykk. Já. Og náttúrulega, einn besti vinur minn, hann Eminem eða Minimi, hann hérna tók sér til og auglýsti orkudrykkin Brisk. Já. Þú sagðir einmitt við miðum daginn að Pink Floyd var ekki tónlist, Sinfó var ekki tónlist, yes, en Eminem. Já, væri eitthvað sem ég finnst þá. Já, ég sagði við þig þegar þú fórst á Dundufréttir að ég nenni ekkit að mæta og sitja einhverja tvo klukkutíma í einhverju ömulegri höll og hlusta einhver helvíti skarnagaul upp á sviði. Ég myndi miklu frekar mæta og þetta væri Eminem. Þetta er þetta að taka auðlýsingar frá Eminem. I get asked to do commercials all the time and I always say the same thing. First, I need some hot chicks. Second, we film at my house so I ain't gotta go anywhere. Third, I record my own song. Yo! Bring it! Cool, refreshing! Nice tea drinking! But once I try their products, I always hate them! So I bounce. Damn! That is pretty good! But I got one final demand. Now, we can't change the name to Eminem, shut up and drink it. Ice tea! See? That's why I don't do commercials! En af því okkur langar alltaf að eiga að sé einhverju drikkis og spóns okkur og því okkur vantar alltaf eigarnar í þættina. Já. Þá náttúrulega kemur bjórir alltaf sterkurinn. Mjög sterkurinn. Mjög sterkurinn og hérna það var náttúrulega bjóra auglýstur og hann, þeir gerðu þessa auglýsingu helvítið vel, sko. Já, þetta er, það er alltaf mikið gleði í kringum Budweiser alltaf. Mm.
Þannig að við ættum að íhuga það. Yes. We just ran out. Really? Blue jean, baby. LA lady. Seamstress for the band. Alltaf fjör með Budweiser. Já, ég var samt mjög erfitt með að ákveða með hvað ég vil drekka þetta. Þú átt mjög erfitt með að ákveða hvað ég vil drekka. Ég veit ekki hvað maður smá það. Þú veist, þið hefur langað í Stellu, þið hefur langað í Rass, þið hefur langað í þetta er náttúrulega aldrei gott ræð. Þið hefur langað í hérna krapjölna, þið þetta er yndi alltaf með að vera fúlið. Já, sko, hann töffa að krapjöl alltaf á milli okkar. Ég veit, ég betur að ég var með krapjöl í partíinu mínum áramótin. Já. Sem er ekki frá sér færendin nema hún var hérna, hérna. Mm-hmm. Svo klukkan 6 eða eitthvað, þá voru við hérna 5 eftir eða eitthvað, 4 eða voru með horfarsjónvarpi. Og ég ákvað að slakka krapjölinni. Mm. Og þá bara svona, sponsor. Já, ljótt að segja þetta svona. Nei, já, svona við erum alltaf með vorum fullt af frábærum og mjög góðum sponsorum. En það er alltaf gaman að fá svona sponsor sem væri til að láta okkur fá bíl. Svo kannski bíl sem að væri sko raunverulegt hægt að láta okkur fá, ekki kannski eins og Camaro sem kostar 15 miljónir. Rétt. Heldur að fá eins og til dæmis Volkswagen eða Toyota eða eitthvað. Já. Sem væri merktur helgins, er þetta ekki fyrir? Algjörlega. Svo eru á ferðin landið maður að taka þætti. Algjörlega. Ekki. Við ætlum að gera það í sumar. Já, við höfum kannski að fáum einhvern sponsor í sumar, sem lánar okkur Hummer 44-tum. Já. Með bensinstöð í skottinu. En allan, það kom sem þetta einu Volkswagen auglýsing til viðbúndar við allan þessa flóru af auglýsingum hann í kringu Super Bowl. Og þessi er svolítið töff vegna þess að nördisma stíð á þessari er svolítið hátt. Já, og hún er svolítið svo mega krútlegilegir. Já, æðisleg sko. Tjekkum hann í. Þetta er hérna, hvað er skálið þessu? Já, já. Þetta er, við þá, mega góð auðlýsing. Ég var ánægð með hana. Já, það eru flottir. Volkswagen er fyrsti bílinn sem ég keypti. Ég var nú alltaf ánægð með hann. Þetta er off. Þá mér til að gíka þessu fór. Já, ég átti líka þessu Volkswagen Golf. Já. Hann var frábær. Þá mér til að gíka þessu fór. Nefnilega máli. Já. Var ekki kringum 90.000 eða? Jó, eitthvað svo leiðis, 95.000 Nei, 95.000 kílómetr Nei, jú. Já, í kringum 90.000 kílómetr Það passa Herra, allavega það er meira sem okkur dættur í að fá sér spons já. Við erum alltaf einu frekar vilt þegar að kynna þessu sponsi, við veitum ekki hvað við viljum Nei, við leifum oft hérna ekki tækifærinu bara svona að gerast Og hú veist, við svona leifum þeim sem hafa áhuga að vinna með okkur bara annarkvort að koma eða ekki, sko Mér langar actually daldið að hérna, vera með næsta
Doritos auglýsingin er æði. Já, hún er eiginlega bara, þessi auglýsing á súbóla er eiginlega til þess að mér langi að hafa Doritosina. Algjörlega. Ef þetta gerist að bara gefi mál, þá verðum við. Þá bara gefi mál að Doritos verður með. Hér. Yeah. Another boys night in. Sweet. Not now. I'm in the zone. Doritos. Yummy. Single player or multiplayer? Já, ok, ég má fá eina bóðu. En ef að koma konur til núna. Spes. Það með eitthvað endurskoðað með Doritos. Herru, það allavega meira sem við getum fengið. Já, það náttúrulega aldrei alveg partí með Doritos nema að hafa Pepsi Max. Nei, það heillega Pepsi og Doritos er svona. Það kombo sem er bara algjörlega að gera sig, sko. Já, það kombo, sko. Þannig að Pepsi Max náttúrulega var Hvað segir þið? Hvað það Pepsi Max voru náttúrulega einnig Taldur rætt? Já, Pepsi voru náttúrulega einnig með auglýsingu á Super, nei, Super Bowl. Og þessi er góð. Þessi er mjög góð. Þið verður þó að tala að mér hana vegna þess að helgi hann er alveg að springa. And I have a french fry as I have me in the fruit cup. Hey, Apo. Pepsi Max, zero calories. And maximum taste. Honey, honey! Doritos, ég sko, hann var málið með Doritos að það sé að fyrir jól, þessin er hann orðin svona. Ég meina þetta er mjög gott, já. Það rennur ekki út þar. Best before. Það verið gaman að sjá hvort þú mætir stræta á í fyrramáli. Jó, jó. Sko, ekki borða með nými mikrónum. Nákvæmlega. Sko, það er þó einn aður sem bætist í hópinn yfir auglýsendur. Hann stóð sér vel. Já. Hann hefur þó allan að frum, þá frjóa hugmynd að láta sér þetta ýmislegt furðulegt í hug. Já, ýmislegt. Það er komið með ýmsa steypu. En hann, við vitum ekki hvað hann er auðlýsa. Nei. En hann stakka þessu sem spons. Hann stakka upp á þessu að við myndum vera sponsarað þessu fyrirtæki. Já. Já, skál. Skál fyrir því líka. Kannast þú við þetta? Ég hjólaði alltaf í vinnuna. En svo var þetta orðið svo slæmt að ég gat það ekki lengur. Milljónir manna um heim allan hafa þjáðst. Kærasti mín var alltaf að biðja mig að sofa hjá sér. Ég þorði aldrei að leyfa honum að sjá mig. Þorir þú að viðurkenna vandann? Allir vinkunum mínum þær fengu sér gestreng. Ég gat aldrei fengið mér. Þú ert ekki einn. Einu sinni var í barnaafmæli og þá fór að blæða. Ég gleymi aldrei svipnum á börnunum. Fyrsta skrefið er að viðurkenna og þú verður frjáls. Ég er frjáls. Ég er frjáls. Save your ass, enda þann stílar við gillinæð og þú getur gert það sem þig langaði alltaf til. Save your ass. Herra, ég er ekki við sem við viljum þetta spons.
Ertu með gillina? Nei. Hvað gillina? Gillina? Já. Þú fer nú á doktor.is eða Google og skoða hvað gillina? Já, ok, veist þú ekki hvað það? Jú, ég veit alveg hvað, ég nenni bara ekki útskýra fyrir áhorfendum. Já, ok. Það svona æðargúlpur í endaþarmsopi. Sleppi því. Nei, allavega, við hérna snúum okkur alvarleika málsins og að þessu sinn er, hérna, er þú að segja okkur frá svolítið skemmtilegu iPhone appi sem þú búin virkilega að nota þessa vikuna. Já, ég hérna fekk ábendingum þetta app. Þetta kom frá Einari Tryggva og Gumma í Eldhaf. Já. Þetta er semst app sem heitir Wunderlist. Já. Og það er app sem að er svona to-do listi. Já. Sem þú setur bæði í töluna hérna og iPhone-ið. Já, þannig hún sveit með client báða mig. Já, og svo getur það sett í hinn og töluna einu allt. Ok. Svo ertu með user, loggar þinn á það. Mhm. Og þá ertu bara komið svona tasks. Þú veist, það er ekki task með tíma en eins og leis. Bara, þú getur bara skipt sinni á daga. Ok. Svo bara hamrar inn innkaupalista inn í töluna. Ok. Svo getur það sync. Svo aðferðir inn í forriti í símanum. Kveikir það þig. Þá ertu bara komið með innkaupalistan. Svo hakar og brýr það sem er búin að asla. Þarf það ekki að búa til account? Jú, að þú býr bara til login. Þannig að það er eitthvað sem sagt, tæknilega talið. Já. Það er eitthvað cloud sem sendist út á og syngast samast á einhver account sem þú setur upp á símanum og í töluleiðinni. Já. Okay. Þannig að þetta er á einhverjum miðlugum punktu út á neti. Já. Okay. Sem er? Er þetta að komast í þetta á internetinu, veistu það? Dúdulistan líka? Ég held það, nú ertu reyndar að koma svolítið aftan að mér. Sérstaklega það er þegar þú kemur aftan að mér. Nei. Þannig að... En allavega, þetta er sem sagt to-do-list app, já sem sagt, verkefnalisti fyrir töluna þína og iPhone-ið þín. Og syngast á milli. Yes. Ekki með því að tengja töluna. Nákvæmlega. Það er nefnilega annað app sem við höfum talað sem heitir Things, sem er svolítið dýrt app. Kostar mér þess að $10 ef maður rétt í iTunes. Og hérna... Og það er til líka á Macca og það kostar held ég álíka marga dólarar fyrir Macca. Og það syngast síðast er ég vissi, nótabenni, einungis með því að tengja töluna við eða yfir Wi-Fi, já. Innan nets. Já. Það er leim. Það er svolítið leim, sko. Ég ætla að ganga og skluggaði mynda verð, 999. 999, flott. Yes. Herru, svo er vefsíðu vikunar sem þú er með já. Og þá ætlum við að sem ég svolítið aðstöðu okkar. Nú. Og Elisa Pínu. Nýju vinnuna mína og vinnuna þína sem já. Er stefna hugbúnaðarhús. Rétt. Og þetta er ekki aðalega kannski heimasíðan sem við erum að... Flottir. Það er ekki aðalega heimasíðan sem séu hérna sem við erum að vilja heldur kerfi sem við búið upp á. Yes. Sem heitir Moja. Rétt. Moja 1.5. Rétt. 15. Nei, Moja 15, já. Já, 1.15. 1.15. Já. Þetta er bara vefum svona kerfi sem er að tröllir í það heiminum. Algjörlega, við trompum hverju kerfin og fætur öðru sem við, eða hverju útgáfinu sem við höfum gefið út með þessari útgáfu. Og það sem best er að segja í kringu þetta er að sölumaður, tæknistjóri og forritar voru allir ánægðir með þessa útgáfu. Það er viðmótið er orðið betra, aðgengi fyrir viðskiptavini er betra, það keyrir hraðar á sölurum okkar og það er betra fyrir forritarinn að vinna í því til að búa til það sem viðskiptavini vill. Þannig að það voru allir punktarnir sem slóu í gegn þegar að koma að þessu. Þetta kerfið er bara alltaf fyrir bæði stór og lítil fyrirtæki. Yes. Og bara... Verðlistinn er mjög einfaldur. Við, hérna, á þess að fara út í það og byggjum við oft og fólk bara um að hafa samband við okkur. Og að því við völjum oft, úst, vefsíðunar eru allar mjög stór og hafa mjög stóran tilgang. Þannig að verðið er svolítið svona metið eftir því. En við höfum mjög góða verðskrá í kringum þetta. Og hérna, að gera, hafið sambandið þá áhuga. Kúl, Stefán Mútturís. Yes. Herðu, svo var það bara bíóið þessa helgina. Það eru tvær stórmyndir yes. í frumsýningu í Borgarbíó í dag. Eða í gær, sem er í sýningu í dag. Þar fyrst má nefna myndina The Fighter. Fighter, þetta er frekar stórmynd, mætti segja. Þetta er með þeirra stærri mynda þessu ári. Sem að koma allan hér á landi vegna sem þessi er tilnæmt til 7 Óskarsverðluna og þar á meðal besta myndin. Já. Og hérna þetta er sem að Mark Wahlberg og Christian Bale sem er í aðalhlutökum og segja frá hennum fræga boxara Mickey Ward sem að á að vera einhver ískur boxari sem að berjast við. Þannig að þessi er víst rosalega flott. Við erum náttúrulega ekki búin að sjá hana. Við erum ekki það vel settur að geta farið á undan fyrirsýningum.
en mælum eindrið með henni einfaldlega vegna þeirra dóma sem hún hefur fengið. Já. En svo eru það grínið. Já, svo eru grínið. Mynd sem myndir Just Go With It, sem mynd með Adam Sandler og Jennifer Aniston. Yes. Og þetta svona mynd um Adam Sandler sem einstæður. Mm-hmm. Ekki einstæður, hann bara single. Og hann notar það, hann að ljúga því, hann sé svo lélu hjónabandi til að fá að ríða. Sem alltaf vissulega mjög góðu gott koncept, skilur. Konan alltaf berjaði mig og mér líður illa heima með mér, má ég koma heim með þér. Ekkert mál. Ég skal hugsa vel. Herru, svo lendir hann því að hann fellur fyrir einnig dömunni. Ok. Og tekur samt lígin á nei, og hérna, svo kennst upp lígin, sko. Eða þú veist, lígin kennst ekki upp, það kennst upp að hann búin að vera að ljúga. Já. Þannig að hún heldur hann eigi konu. Ok. Þannig að hann fær sko aðra konu sem leikur konu sinna. Þannig að hann er búin að lyga við. Já. Og svo bara þar samt í guðtónum. Þannig að þetta er bara svona Adam Sandler svona kóngulóðveifur. Já, basically. Svona mynd sem að Og þeir sem fíla grínistan hana, Jennifer Aniston, náttúrulega eiga endilega horfa þessu mynd. Já. Hún náttúrulega ein af þeim Friends kardunum sem hafa gert það nokkuð gott eftir Friends. Já. Það náttúrulega, ef við færum út í þá sálma þá nú getur við tekið hérna hann Joey, hvað heitir hann? Vá. Wow. Joey Tribbiani, það veit aldrei hver það Matthew Blake Blank. Matthew LeBlanc Hann er núna með sjónvarpsþátt sem heitir Episode. Svo hérna náttúrulega Cougar Town með vinkonu hérna Monica Kornir. Geller Courtney Cox. Svo er engin annar. Nei. En náttúrulega einn sem er náttúrulega búin að vera hvað lélegastur er hann hérna Ross Geller. Já. Hann er ekki búin að mega. Og Phoebe Buffay reyndar. En allavega þeir sem fíluðu Happy Gilmore, Big Daddy og Grown Ups að ná pronounce you Chuck and Larry og fleiri myndir. Já. Þeir ættu endilega skellir sig Just go with it. Og nú það er fighter, fara bara að föstu að lögða. Jeps. Nei, lögða á sundag. Herðu, við minnum á að við erum alltaf á Twitter og Facebook og annars lagið á YouTube. Kemur fyrir. En að gera að hafa samband við okkur á þessum miðlum, við höfum alltaf tilbúin að taka á athugasemdum. Já. Sendu okkur efni á helgin@helgin.is eða bara á Facebook síðuna. Og sjáumst bara hress í næsta viku. Þessu sinni ætlum við að enda á 57 og ætlum við enda þarna þátt á 2 trailerum. Já. Bara þess að lengi það er. Já. Þannig að bara takk fyrir kvöld. Hafið það kvöld. Það var gott í kvöld. This is my younger brother. You gotta help me finish this. Taught him everything he knows. You don't know to see where this fight is headed. Turn it over. Bam! I'm still his trainer. I have a fight next week. And after I win, I'm gonna start making good money. So you can live with me more days, okay? Good luck, Daddy. Don't hold your breath, Casey. Bye, baby. You pave streets, right? Yeah, I do. And I'm a fighter. I heard you were a stepping stone. Oh, I mean, I had a few tough fights, but the next fight's gonna show who I am. Yeah, and he's gonna lose that one, too. So move that sugar ass and give him a... Don't disrespect her. Mickey Ward is 31 years old. He's here because he needs the money. Look at the size of that guy. He's got 20 pounds on me, Dickie. You don't fight, nobody gets paid. I'm quitting, Shelley. I'm done fighting. I don't need it anymore. It's sad that you let them take it away from you. I was embarrassed. I told everybody I was going to win that fight and get back on track. I'm sick of being a disappointment. Look, Mick, nobody's got heart like you. You're a very talented fighter. I want to give you a real shot. Make one last run at this thing before it's too late. What about my brother? He's taught me everything I know. I can't do it without him. With all due respect, he's too much trouble. Dickie, get on the ground right now! He's a fighter! Break his hand! Mick, I was doing it for you. You did it for me? What, yes? Do me a favor, don't do nothing for me no more, okay? Ready for a title shot? Not a stepping stone anymore. He's using you. You can't be me. You had a hard enough time being you, and that's why you're in here. We're gonna train, they gotta go. Why am I the problem? I'm his blood, I'm his family. You're crazy. I'm the one fighting. Not you, not you, and not you. This is my shot at the title. I won't get another one after this. Mickey has a chance to do something that I never did, and he needs me. Okay. I'll see you in Mickey's corner. This is your time. I had one coming in my blood. You don't have to. You're Mickey Ward. You're Mickey Ward.
This may sound strange, but for years I've pretended to be married. My wife beats me in front of my kids. No! I know how wrong it is, but there's no strings attached and nobody gets hurt. Once we got married, I thought she'd stop hooking. You need to put this wedding band on a true heart. That's what it feels like. I swear to God, I could see myself ending up with this girl. Did you say what I think you just said? How about I take your number and you can take me on a proper date? I got a business card in my pocket. What's this? A circle? Oh! Just tell her the truth. Well, let me practice. You'd be her. Oh, good. Okay, hold on. Anyways, I wear this fake wedding ring. You're a pig. Just tell her you're getting a divorce. It's over. We're gonna sign the papers in a couple of days and... Okay, I just need to hear it from her. You want to... What do you mean? I need to meet her. How about if she texts you? Would that be good? I cannot believe I'm doing this. I want to create the illusion I had a hot first wife. Not you know this! Okay, come on, let's go. Is that her? Hello, boring. Why are you wearing that? I'm just playing the part. I give you my blessing. I have to tweet to all my friends. Oh gosh, I forgot. You're 15. How? Did you just kick me? No. Did you? You kicked her? Why'd you kick her? From Columbia Pictures. Hello. Honey, you know how I feel about you selling your brother's stuff on eBay. Hey, take that in the car. You would think you have kids. We have sort of a little bit of children, right? Adam Sandler. Let's do it! Jennifer Aniston. My kids? Have you completely lost your mind? My pride and joy, Kiki D. And Mark. Hi, you guys. Oh! Ah! Let me put his pee-pee on my face! He put his face on my pee-pee! Danny! Just go with it. Yeah, I created a fake family for that. Give me some fake hugs right now and laugh real loud. I'll see you in a minute, okay? Okay. Please listen.